wyważone i wszystkie barany pięknie wykształcone. Może jeszcze gadać je, Kuba, nauczysz. Patrzcie, barany, jak się mądrze uczy. Be! Jak on taki mądry, to niech sam pilnuje. Niech się uczy, ja się recytuję. Hej tam, słyszycie? Wróćcie, bracia mili, bo się wilki do moich ogień zbliżyły. Już was przepraszam, wróćcie do zgody. Pomóżcie mi, wilki, odegrać od trzody. A widzisz, jak teraz pokornie nas prosisz. Za to się na wszystko najbardziej wynosisz. Myślisz, że najlepiej na bujarce grywasz? A z nas, poczciwy, to się najgrywasz? Zapomnij o tym, Sofurko kochana. Przybliż się, podaj rękę. Byśmy się zgodzili i w przyjaźni nie przerwane żyli. Niechaj i tak będzie, lecz pamiętaj, Kuba, bez przyjaciela bliska ci zguba. Ale teraz pójdźmy, stado zobaczymy. Może z którąś dobie z krzaków wypuścimy. Ty tu zostań, Kuba, dwa nazbieraj w lesie, a za słowień ze mną wody tu przyniesie. Idźcie, bracia mili, ja wam przygotuję takie ognisko, że niebo pochłonie. Poczciwi to ludzie, Bartek i Sobórka. Wiele z nimi nocy czuwałem tu w górach. Czasami ze strachu trzęsły się galoty. Czasami się śmiali z tej mojej głupoty. Ale ja tu gadam, a drwa przynieść trzeba. Przecież mi nie spadną same tutaj z nieba. Mam wielką nowinę. Pan Bóg dzisiaj zesłał niebieską dziecinę. W tej szopie on leży i płacze na sienie. Może je utulić twe muzykowanie. Ktoś tu jest? Powiedz, aż mi w gardle zaschło, kiedy na północy, jak zwycięska trzasło, tak mnie przestraszyłeś, że się cały trzęsę. Może ty się z diabeł na biało ubrany? Jestem anioł z nieba, przez Pana wysłany, aby wam powiedzieć o Jezusie małym. Przyszedł Król Zbawiciel, z Maryi zrodzony, nad wszystkich monarchów będzie wywyższony. Otoż mi aniele radość dziś ogłosił, że z tego wszystkiego drzewa nie nanosił. Ale kiedy Bartek i Sobórka wrócą, to pewnie z wrażenia chyba się przewrócą. Powiem im to wszystko, co dziś usłyszałem i jakiego strachu wielkiego tu miałem. Potem się zbierzemy i wszyscy pójdziemy, ale powiedz, że nam, gdzie Pana znajdziemy? Betlejem, w miasteczku, szopę odnajdziecie, a w niej, w głowie, celem położone dziecię. Pokłońcie się nisko w najświętszej rodzinie, a nagroda w niebie na pewno was nie ominie. Dzięki ci, aniele, żeś nam to powiedział, gdzie Pan narodzony, każdy będzie wiedział. Oto przed nami najświętsza rodzina, wybiła dla ludzi radości godzina. Zbawiciel maleńki przyszedł tej nocy, poczęty z przedwiecznej Boga Ojca mocy. Matucha najświętsza dzieciątko piastuje, przy niej Józef Święty, on go pielęgnuje. Powitajmy dziecię razem z pasterzami, oddamy im pokon razem z bydlątami. Chyba tutaj się zatrzymamy. Jego światło święty widać. Patrzcie, anioł! Rany! Witajcie, pastuszkowie, chodźcie bliżej, proszę. Widzicie już teraz, że prawdę wam głoszę. Oto Józef i Maryja i Jezus Zbawiciel. Choć taki malutki, świata odkupiciel.
Myśmy do was przybyli, jak nam z góry mówili anieli, aby Jezuskowi się ukłonić nisko. Ja tu mogę zagrać kołysance cicho. Przyjmij ode mnie, panie, ten wasz kaganuszek. Jeszcze ci tu daję i suszony wózek. Jadłbym ci sera, lecz słuchnie Boże, ząbków jeszcze nie masz, ugryźć go nie możesz. Mamy jeszcze ze sobą to małe jagniątko. Przyjmij, że je od nas najmniejsze dzieciątko. Dzięki pastuszkowie, że tu przybyliście i że dary serca tutaj złożyliście. Za dobroć i szczerość niech wam Bóg zapłaci.